Óli, 21 manna hópu valið, var það erfitt? Já, þetta alltaf erfitt. Þetta hérna, já, það hérna, við erum með, það alveg fleiri leikmenn sem að, mögulega getur verið með og hérna, fullt af ungum leikmennum að taka góð skref í deildunum hérna heima og hérna, og svo aðrir sem eru erlendis líka, þannig að hérna, þetta bara alltaf erfitt. Hvenær var svona síðasta ákvörðunin negld niður? Ég myndi segja að kannski, það eru kannski svona tveir dagar búið að rúna, já, það var alveg, hérna, við rættum þetta alveg fram tilbaka hérna, hérna, en ég myndi segja kannski tveim síðan. Það sé að Kristján er ekki, Orri er ekki, voru samtölu með FCK og Ajax á þau leið að þeir mættu bara ekki verið í dörkjumni? Já, því miður við náttúrulega reyndum aðeins að pressa og reyndum að gera allt sem við gáðum að gert, en hérna, það var svona vita fyrir að liðin, þetta er ekki glugga og liðin hafa þetta neittan á allt, þannig að hérna, það er þetta bara, finnst mér leiðilegt bara fyrir þá aðalega, þurfa að fara á bara undirbúrstíðanbili í staðan fyrir að fara á lokakeppni, hérna, en þeir eru búin að standa sér báðið frábælega fyrir okkur og hérna, skila frábæra verki og þess að segja, það eru gaman eða þeir eru geta fengið að fara með okkur. En við erum bara með hörkulið og hérna, og það kom bara nýjir menni inn í staðinn og það er bara ekkert náður. Er ekki hinnbóllin í þessu að það þýði þá væntanlega þeir eru nála hlutunum hjá Ajax og FCK? Klálega, það er náttúrulega jákað í þessu. Ég meina, Kristján er náttúrulega bara að taka frábær skref og hefur staðið sér frábæla með Jón Ajax og er núna í alansleginu sem er náttúrulega bara frábær skref fyrir hann og hann er náttúrulega bara hérna, að standa sér frábælega og Orri hefur átt líka frábært tímabilum í Sönnýjuski. Þannig að þeir eru bara á góðum stað hjá sínum félögum sem er náttúrulega bara frábært og því bara fagna. Er allt öðru sér samtal við bara Hoffenheim og Midtjylland og Tromsö varandi inn að leikmenn erlendis? Jú, það er kannski, ég meina þeirra því nær sem að menn eru aðaliðum og því erfiðara kannski verður að og hérna, þannig að, en ég held samt að svona heilt yfir og sum liðin bara horfa á þetta líka sem bara tækifæri fyrir sína leikmenn og hérna, þannig að það er bara allir gangur ás. Hvernig virkar þetta með, bara svo ég spyrjum út í Hilmi, farið þá gegnum Venezia eða gegnum Tromsö? Við sendur í lýs held ég á bæði liðin en þetta er nú aðalega í öndum Tromsö þar sem að hann er, hérna, er leikmann þar þannig að hérna, og þá kom bara jákvæmt svar þar sem betur fyrir. Var eitthvað sem var erfiðara annað í þessum hópi, þú veist, negla marrmenn, varnamenn, sóknamenn? Sko, nei, við fáum blessunlega að taka með þrjá markmenn þar sem að þetta er náttúrulega svolítið langt í burtu og ef eitthvað skildi komið upp á þá erum við með hérna, þriða markmenn sem er mjög mikilvægt. En jú, auðvitað er þetta bara svona uppsendingin á hópnum, hún er ekki ósvipuð hún hefur verið og auðvitað, eins og ég segi, jú, það eru leikmenn sem að banka allhressilega á dyrnar og sumar ákvarðana erfiðar en aðrar en við teljum að þetta sé besti hópurinn en auðvitað er það líka þannig að það er töluvert eftir menni eftir að spila leiki fram að móti og hérna, þannig að hérna, það eru leikmenn sem er í kringmyndan sem þurfa að vera klárir og gætu verið kallaðir inn vegna meiðsla og svo frá þess. Voru einhverju leikmenn sem að þú veist eru kannski búin að vera í kringmyndan en eru að glíma með meiðsla og kannski ekki valið? Svona ekki, nei, Gísli í hópnum hjá okkur og hann náttúrulega meiddist hann á móti FH og er bara á mjög góðri leið að koma tilbaka. Við höfum verið í bara einhver samskiptu við hann og hann sjúkraþjálfar mikið, þannig að hérna, hann lítur vel út. Ég reikna með að hann verði bara klár um miðja mánuðin sem er bara frábært. Heldurðu að vera eitthvað vesen að aðlagast hitanum okkur svona á möldi? Það geti alveg orðið það. Við spilum líka nýju á kvöldin sem að hjálpar okkur. Það er náttúrulega mjög heitt hana á þessum ástíma. Þannig að við förum bara eins vel undirbúni og við getum bara leikmyndur að vöka sig vel og við tökum með allt sem við þurfum til þess að passa upp á það að recovery verði upp á 10. Takk fyrir þetta.